Не успел губернатор пообещать, что ограничения прав граждан в период военного положения не будет, как мирную акцию протеста жителей Гагаринского плато против застройки зеленой зоны разогнали полицейские. Как рассказали участники митинга, они в очередной раз собрались в рамках бессрочной протестной акции, заявленной ранее. Жители Гагаринского плато выступают против застройки зеленой зоны, против вырубки деревьев в городской среде. По словам митингующих, до приезда нарядов полиции обещали, что разгонять митингующих и тем более применять силу правоохранители не будут. Однако, прибыв на место происшествия, полицейские, по словам участников акции, принялись разгонять протестующих и теснить их на тротуарную часть, дабы освободить проезд строительной техники частного застройщика. В итоге частный бизнес победил, тяжеловозы ринулись в курортную зону. Об инциденте рассказали очевидцы событий, местные жители. То есть, если я правильно понял, люди стояли так же, как уже стоят сколько? 3 недели, да? Сколько вы здесь дежурите? Четвертую неделю. То есть дежурите и пропускаете легковой транспорт. То есть свободный проезд, только проблем. Ага. Только лишь они когда... Они останавливаются на трамвайных путях. Ага, останавливают трамвай. И, это грузовая техника, да? Да, полиция не захотела его, ну, то есть, выставить на дорогу. Она его, приехали космонавты одеты, ну, там, спецназ, не знаю. Вот они нас объясняли. А что они говорили, что в связи с военным положением? Да, военное лично положение. Говорили, что в связи с военным положением мы не имеем права митинговать, ага. Что мы не имеем права перекрывать дороги. Вот. И именно поэтому, именно для будовы необходимо завести грузовую технику, да? Будовы, они завезли. Стоят два куратора будовы, которые постоянно здесь, когда их техника идет. Два молодых человека, которые ведут куда-то съемку веб-камерой. Вот. И провели через выше пешеходного перехода, провели грузовой автомобиль. И довели их до ворот. Да, просто регулировщик регулировал, что, пожалуйста, заезжайте, есть съемка. Ага, я вам скажу больше. Эти два человека будовы до сих пор стоят сейчас под стройкой, продолжают фиксировать, а полиция в автобусе и две машины стоят и охраняют конкретно стройку будовы. Да. Ага, при этом ссылаясь на якобы военное положение. Свою оценку инциденту дали и в политической партии «Демальянс». Ми наголошували і наголошуємо на тому, що введення воєнного стану не має супроводжуватися обов'язковим порушенням конституційних прав громадян, окремо на тому, що лише повномасштабна наземна військова агресія Російської Федерації може слугувати причиною для порушення прав на мирні протести та волевиявлення. Інших прав громадян наголошував також президент. Отже, вважаємо сьогоднішній інцидент на Гагарінському плато неприпустимим, коли поліція на догоду забудовникам, що незаконно будують на Гагарінському плато, заарештовує громадян, що довгий час вже блокують проїзд тільки транспорту забудовників на будівельні майданчики та звідти, та розблоковує проїзд для забудовників, аргументуючи це воєнним станом. Громадяни мають законним чином, в тому числі і блокуванням незаконних дій забудовників та висловленням протесту, протистояти свавіллю, незважаючи на те, що в указі президента зазначено, що права на це можуть порушуватись. Поліція та представники влади мають допомагати громадянам в реалізації їх прав та законних інтересів, а не перешкоджати, прикриваючись воєнним станом. Как рассказал представитель Одесского городского отделения политической партии «Национальный корпус» Сергей Варламов, во время столкновения с полицейскими правоохранители запугивали участников мирной акции военным положением. Он разъяснил, какие права имеют участники мирных акций во время военного положения. Вони сказали, що якщо ви зараз всі не розійдетеся, то ми вас усіх будемо пакувати, тому що в Україні військовий стан. Саме коли ми вже приїхали на місце та спілкувалися з представниками національної поліції, вони сказали, що все це було сказано так, поміж слов. Ось, насправді вони, я маю на увазі пана Труханова та Галантерника, вони знайшли новий шлях, так би мовити, врегулювати ситуацію із блокуванням доріг. Ось, що я маю на увазі? Вони вирішили, що якщо люди реалізують свої конституційні права на протест, таким чином, я маю на увазі саме блокування доріг, то вони будуть висилати на місце подій
я регулювальника, ось, котрий буде їх розганяти, яким саме чином? Він буде регулювати рух транспорту, ось, і не давати громадському суспільству реалізовувати свої конституційні права. Тобто, усі люди, котрі не будуть давати проїжджати транспорту, коли на місці буде знаходитись регулювальник, усі ці люди будуть притягуватися до відповідальності. Примічательно, что во время происшествия один из участников мирной протестной акции был задержан. Информация о его освобождении пока не поступала.